Нахши болсо, сежең ұлқан кез өлі беруіне қарайсыз, бұл саатқа қабартымалқарын жешауында болған бір қауымаған ал ешбілі, сізінме жөң ұразан Мариям шағыры етемі. Бүгін біті ұдуниян черкесілері Кавказ ұрыш бошалғалы 150 жыл толғанын белгелі еді. Ұрышта сүргінде өлгелінде ескеріп бұшу етеді. Қабартымалқарда Қарача черкесті ады Гейеда, Россияны башқарыг еоларында ады Кладе шаған тұшқыралада да бұзда бір қауым ішілет үбешіледі тамамланыр қытылам. Республикан школларында чық дерсілі, көрмекшілі, әлімлемлі түбешілі өткенділі бүгінге қабартымалқарыны сұратылау искусствола музейінде «Мен Кавказыны сүйеме» деген атлы көрмекш ачылғанды. Еңгерлікте өтінен әлчікті Кавказ ұрышта өлгелен құрметлеріне атап, бұрынғылу адды кымақамлығы концертіне түргенділі. Ұзы бұла, жүз біле бір свеча жендірғандылы. Ол ұрыш жыланы санына келішеді. Бүгін әскері үшілен аңнан арбардырлықтыла әрттелі сағат 10-нан Ленин Аурамбла Асламқалда республикан жәштілісі өткенді колонна Темірі жол вокзалдан башылап Абхазия майданына дейрі келгенді. Сұраттауы республикана власть орғаларына жамауа дин біргеулені адықланы тұшқыралада біргеулеріні келечілерді қатышып, митинг бардырла тұрады. Жиылғала Кавказ ұрышта зорлық көрген адықланы құрметлеріне жұраланы бішленген әскерменге гүл қысымла салықтыла. Бүгін 13 сағаттауы республиканы Милет музейінде көрмеч ачылықты. Еске салама бұжымышлы аблабайланы республиканы ары шахарында бір қауым жол бұлай өтерін болық түйілді бүгін темір жол вокзалдан башылап Балкарска атлы орамға дері Ленин атлы проспектте жол автомобиліге жаму от транспортқа да жүрге әркелік болық түйілді анда Шагин Цуков атлы орамны да Кишоковадан Балкарска орамға дері жабарықтылам. Қабартымалқарда 21 майда солу күнді. Аны сүнденін оны қымасырны баш советіні бегеме біле 1992 жылда қабыл еткен әлі. Бұ ескермені майданда 10 жылмыннан алда орнатқандылан. Чығарманы авторы Арсен Гучапшевті. 2008 жылда Маданият газетіне келечісі біле ұшақта художник бұ ұрышға, бұшуға, мұдақылыққа да жораланған ескерме түйілді, жешауда алға барырға, игелікке қазыр болырға керегіні адықыланы көп өмірледен келген ақша елішаларында белгісіді деп черткен әді. Біті ұдуняға белгілі Михаил Шемякин 2006 жылда ата-бабаларыны туған жерлеріне келгенде бұ ескермеге бейік баға бітшкен әді. Бүгін Кавказ ұрыш бошалғалы 150 жыл толады. Кавказ ұрыш меңілі білі адамланы қадарларын жешауларында мұтақ қараңында еткен әді. Ары дәрі туған жерлерінде мамыр жешап тұрған көп Кавказ мелетлерінің келечілерін бітеу дүнияға жайғанды. Бүгін ол тарықта болы келген ішлені әскері Кавказ ұрыштан сұра зор бұла тұшқыралығы көчірілген Кавказ диаспоралда түбешуледе ол бұшылы ішлебілі бір заманда да қайтарылмасша қолбұздан келген нәйтерге керек біздеп қайтарып айтадылам. Ескеру ішілі өттірген жерледі, біттеу дүнияда да. Біздің телерде компания біздің келечерлері бұ күлледі түркіте болып, анда ескеру ішіліге қатышқандылам. Сүргінде замасыз жешаудан кеткен жерлесілер бізге дуа оқойдыла. Абхазла, черкесілі түгерлі, қабартылы, қарачайлы, малқарлы, адыгейлі. Бұлайда Стамбулдан ұзақ болмай орналған қара ағач елді, бұ жерлі Абхаз диаспора бұтерен әлерінде жешаған Кавказылан жиғанды. Елін арасында Кавказ ұрышының сүргінні жыларына жоралап ескерме орнатқандыла. Тамата түйіні келечілері түбешуге қатышқан жеш төлге адықлан тарықларында ол бұшылы күллені үсінден қапарлағандылан. Кавказ ұрыш 1864 жылда бошалғанды. Ол жылада миллионнан аслам адық черкес башқа Кавказ халқыларының келечілерді атта жұртларынан кетерге түшкенділі. Мұхаджерлерден туғалла дүнияны 52 қыралында жешайдыла бүгілікті. Қараға чыта өттірілген әскері үшілеге қатышқала Қара теңізінің жағасына да барғандыла. Кевкен атлы портқа келе әділі Кавказдан көшкіншілебілі кемелі ол заманда. Абхаз диаспора түбешуге чақырылған қонақлады мұхаджерлені әскергенділі. Кавказ ұрыш бошалғалын 150 жыл толғанына жоралап Мария Бла Виктор Котлеровла енші китап чығарғандылан.
Бу китап черкеслені Кавказдан түркке сүргінге зорлашырғаларына жүраланады. Китапха тарықчыланы Востокну тенту біле байламыла. Ишлеген әлімлені Кавказ ұрышыны жыларында жешаған кесі көзлері біле ол ішлені көргерлені, Расселия журналистлерінде башқа-башқа жылада жазылған басмаланған ойымларында жейіп басмалағандылам. И мы должны делать все, чтобы это никогда... Бізіне беру бізге бөлінген заман бошаладып, сатта күнні халы, тамбла 11 сағат 40 минутта жаңылықла басақлаймын. Сау қалыз. Зоз краюнда 16 градус, Минетау тересінде 8, Тырнаузда 13, Бақсан, Чегем, Нарткала шахарлада 21 градус, Майын прохладна райлада 22, Теркемлескен райлада 20 градус, Қашхатауда 17, Нәчікте 20 де білдіреділі күнні халына қараучылы.